pasingsak. Apalah, apalah. Baca, baca pasingsak. Di jalan Canggu dah. Sing ada jalan sing mungkin. Liak ibu. Tadi jalan cangé sing aspal sambat. Sugra Bung Lingsir, ki semeton titiang ring Banjar Indomaret. Banjar apa ada? Sing ada wong matakon, dija nika Banjar Indomaret. Oh, nika di Indomaret kan jelek. Oh, né Banjar Indomaret gitu. Mula luar biasa, banjar paling sugih Sukawati. Wih. Hebat. Boleh banjar paling linggah. Lengkap sih, lantai dua, kocokan, lengkap. Di belakang. Dini penyangga paling top, kondén ngejangkit bir. Malih ngiring belin cangé mangku, ané nyungsung Ida Betara Rambut gimbal sedana to. Bir nyak, bir nyak. Nah, apa tadi? Hai, bisa orang kan? Bir, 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 Bang. Kondén telah bir, bir. Tirta. Wih, hebat niki semua. Lajeng nyanggra puja wali Ida Betara, kepada Dumade Rahayu, lajeng semeton titiang ngriki. Né kesenian kali ini makanya. Umah seniman. Nyén sing nawang yang berinspirasi uling ragané Ida Betara. Kemudian anu itu. Iraga ini ternyata di tengah melah belajar. Sira ngupen di tengah ini ngoyong lah. Ini kepus saja tumben nepuk. Kéné aéng balé banjaré ada kipas angut-angut kéné. Kata kulit tahun kuda kipas yang bejujuk. Oh, niki kipas niki dirusak oleh ogoh-ogoh Gana Murti. Tapi kreatif niki luar biasa, sebetulnya tepuk tangan yang menabuh hingga kami. Kegombone man piala tuh. Penghargaan tuh. Ini bagian kreativitas generasi muda nyidang ada acara apa-apa tetap juara. Jumah nyanyi pemuda ajak 70, ané aktif telu ya. Ketua, wakil, sekretaris, sisanya paké. Dini onyo deh, kayangan lolo nyak gambar, cuma kayangan lolo paling angkat selfie. Yén jumah né juara lomba selfie, kurenan cangé nomor satu. Yang kena baru beli yang HP itu 14 juta, Paramex merek. Aing HP ini Promax, yang amah Paramex sakit nasib. HP boleh di 14, yang berpikir loh HP beli di 14. HP 14, songket di 1,5, sandal 350. Beli rakan banten salah sepet. Itu zamannya jadi lu. Asal pembeli ané untuk kebutuhan ya sing berpikir, tapi untuk Betara metawahan bangka. Beli canang di dasa metawahan. Kayang beli bungkak nyong gading ané ci 5 tali ya bungkul. Di kudané ci 5 tali, meh si mah ci 2 tali, mun ci menék mah. Nah, kalau ci kekewa-kewa, bumi Bali yang penting iraga di Bali sampunang lali tetap eksis, tetap ngajegang seni lan budaya, tapi malih gumi Sukawati ada terkenal dengan gumi seni budaya. Pelawak top Bapak Dadap niki madué genah sané luar biasa menjadi inspirasi dunia. Yang ingat kan, pertama Anak dadi pragina mapayas coret-coret, ragané mengurukang. Ini nih, mai aba bungut ci bedik. Mai aba bungut ci bedik. Oh kan, coba, coba kenyem ci. Oh, nah, kakak, mangkin nyén nawang ci terkenal nyén, pang terkenal jadi pragina, tapi di selain ci terkenal, sing dadi ci sombong dadi jelema, tuh ragané jadi ya. Ayo, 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 ayo. Makanya yang ini ya luar biasa. Iki gumi Sukawati, gumi sugih, kepala banjar madué Indomaret ngelah. Ini presiden liwat rumah. Ning udiang oleh kedidian ngotek angin makaon, ning tiang ngelah nyama pang ada ajak makangan. Nih, buat apa ki gending, ada gending, malu jadi. Busan cingai gendingan jalan cangé benyah, sing benyah. Kondén mabenin. Lén artiné to yén benyah to sing idang benin, kondén mabenin. Tabanan jadi pemaju, bro. Jalan mahotmik. Maprada. Wah, wah. Karena saya bergaul ke Sukawati, jalan jadi maprada, patung Soekarno mau kisik. Sing nu orang kebringkit. Dan ini patung Sri Murti itu, saya calon kelompok kasih. Aduh, dijo nih. Tersesat kayak gong. Karena, aduh, aduh, gumi dijo nih. Anak, ngomong-ngomong, terima kasih. Di acara pemodalan Puja Wali Ida Betara paling spektakuler karena disaksikan langsung oleh Presiden dan Wakil Presiden. Nah, boleh, boleh. Ngintip kunan timpal. Demen dia tinggi ya. Ngawag-ngawag ci ngintip sama timpalnya. Ulian. Ada ni tobai gitu kan gua aku model. Nah, mani lewat ke Batu Yang nah, cepit cek asie. Nah, mani lewat ci mai nengokin matuan ci. Angget bong ci. Ijo yang di Pino. Mau liwat mai maksudnya. Dia sakit. Pino nih coy. Boleh balik Banjarbaru. Tapi, tapi saya ragu deh. Eh, ingat aja dulu. Eh, ini nak dua nih, ini Banjar Lo Tanglo. Banjar Indomaret. Lo Tanglo, Banjar Indomaret, 2,5 M. Kipasin nu angut-angut. Eh, itu ngalih Banjar sugih. Oke, aja aku. Ya, ada sih macam-macam, Lo Tanglo orang ini, orang-orang hebat ini. Tuh, nih, Welem. Nih. Terawan. Ini, ada jauh nih. Welem orang. Jauh nih, aduh. Nyén. Manusia aneh. Apa? Oke. Iya, mau karya jadi cang sing orin. Ya kali sih. Nyén ada ci. Oke. Mau jangan ci. Cang sing orin, no? Cang sing orin masih. Ci sing menyambung dia ci orin, no? Mun ci menyambung dia ci orin, no? Mana ci itu macam-macam dipikir. Bukan mulai mana? Aduh, mana ci mulai, kan? Oh, terus oleh-oleh ke jalan cang oleh ci. Dan ci macam-macam nih pindah nih coy. Zaman dulu gong kebyar terkenal adalah pindah. Mana generasi ini jadi? Ya, ini masih sih. Ini kan sulit masih sih. Ini cocok ini onyang nih. Apa nih, Pak? Betul sih. Tuh, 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 nak ngalih pun sing dadi nak lihat tegahan. Begitu. Pecatar. Kayak nih, dolar aja. Oke, oke. Oke. Bapak kari nyantar. Kari nyantar, bungut sih macam-macam. Jangan dibengongin sana lagi. Apa? Tukang jegog. Tadi gitu? Gedé lengan aja panggul. Iya. Di daerah Gianyar seniman liu coy. Nih anak-anak ini nih ada cina blok-blok nih wikan-wikan nih. Gumi ini banyak blok tangluk. Blok tangluk. Mendapatkan Indomaret terbaru. Begitu 2,5 M selama 10 tahun. Dan ini adalah banyak sugih, tapi baku pipin dan tuh keren. Jero klian. Sing anu busung. Pak harus kering kene. Karena Indomaret sing ada busung. Oh, lucu jimatnya jero. Sing kan nemu jimat kene persis jero kalau butuh-butuh. Ane kisut-kisut. Aduh. Apa gedé gue? Ini gedé ini dah lagi. Penari Gopalo. Impi ada Gopalo PKK membayar sopir nih. Muni gedé Gopalo tuh lagi. Agak di kalau Gopalo. Cocok, cocok, cocok. Wah, jin penari cekepuk, cekepuk, cekepuk. Agak igel Gopalo. Tadi gitu. Agak sih igel Cendrawasih. Maksudnya? Igel Cendrawasih, igel langsung jero kalkun. Aduh, tapi luar biasa. Akhir man ben ngatur rakyat ini di Banjar Lontang Luk, boleh pidan. Ingat si pidan di beden ini kan? Boleh Banjar cenik pidan. Ingat di beden ini gigit cat wo tau, bro. Tau melukis tau. Gigit cat wo keles pidan ini. Bukan gigit gabus sih. Waduh, ancak gigit ci melayu tuh. Nah, makanya gitu. Demen mesti mayo. Nih Bapak, anu, Mahabharata. Nih. Duryodhana. Duryodhana. Makanya ini nah hebat-hebat, banyak sih ngawak-ngawak ini banyak ngomong, sugih, kan? Banyak sugih. Iya, banyak sugih, wikan-wikan, banyak orang berkreativitas ini tuh bukti nih. Piagam ke gudang piala atau di tuh. Ini banyak di belakang itu ngos bis. Itu. Bang. Oh, lu tembok bang nih. Iya, ini sugih. ci. Masih kayang bin 6 bulan, bin ci alih mai. Kalau sing ngigel, Ujang. Mabalih. Kayang mau masih, jadi macam-macam né kayang gitu. Hebat, tapi ngaji tuh dija ci ngalih. Banjar né orang dan paling banyak Nusantara. Oke. Dari Sabang sampai Merauke. Semua penari, penari juga, penari juga. Wis, luwung tuh pelayan ibu nih. Cara, cara, cara marbut, cara marbut. Eh, cara marbut, cara buah. Ini luwung gedé, Bu, Bu. Cang kéné, cang. Nah, kan bocah ibu-ibu kéné demen aja. Asal ibu-ibu dini demen mabias, berarti kurenané sukses-sukses. Sukses. Iya, asal ibu-ibu majegég-jegég, berarti kurenané sayang-sayang. Sing ci, kuren ci mabias to baik bajuné, mangamah céléng to bajuné, lembah tidik. Jiolas to ci mai ka gumi Lotanglo, ci ngedén tutur, gumi Sukawati, gumi sugih. Cang, cang nak trauma aja Lotanglo né. Tadi trauma? Cang meli taluh dan di muka so yaget, yaget lebeng sih. Marung taluh sih, kagak tau cocok, iyo matané kelik-kelik gini. Maco sih, dia bocah, iyo, pun, pun. Ini cang sih, aget, aget. Adi putih sih, kagak tau. Adi putih, selem. Pun, buku katih. Méh gigi segedé. Makanya kita macam-macam tuh di ini, jadi duduk tinggal. Ibu-ibu jegég-jegég. Pasti. Iya, makanya lembah dini. Gila. Ih, kuren ci remuan, sayang kuren ci. Wajah ke salon. Baik, ya? Ke perawatan di Renon tuh, kursus kecantikan tuh. Kemudian? Suntik vitamin C. Kok berarti putih jadi? Bang Daso kamu. Kemudian kan di Bang Daso. Nanti dia suntik itu kan putih. Jadi udah di tamu kurang jauh. Kamu ingat? Bule. Ada bule? Bule nak. Daso ceblong-ceblong ini. Pakai ini aja. Mani dia mau ke dokter aja ke bengkel ke kerung yang ini. Bener beda. Nih, nih, Bu, lemo sing sayang yang kuren, kan? Bu, kuren ini jelek, no. Eh, hargai seorang wanita. Karena apa? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Ci dadi sengap, jadi ini 50% rezeki ci berasal dari kuren ci, dan ci ajok dari lemau. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Setuju. Nih, Ken. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita yang luar biasa. Nih, nih. Rajin, Bacina. Dia ketua, Bacina Dina Wani, sayang, nah, lo. Sama kadang gendeng, Mas. Sudah, Ken, ya? Ibi apa ibi? Ibi, Ken. Purnama. Purnama, ibi, Purnama kadang. Semengan gua jangan masalah ya, somai. Lagi, Ken. Saya kan ada, Pak, ada ke peken jam beli canang. Ajak beli rakan-rakan banten angon Purnama. Oh, ada gitu? Jam 5 ada ke peken. Baik, Ken. Jam kana kiak, ada di mobil itu. Oh. Cek dagang canang aja, ya kan. Mari puan dia, HP beliang, kebaya beliang, kamben songket beliang. Baik, Ken. Cek beli canang tidak semetawahan. Nah, lu ngap, ya, nah, lu tuh sing man metawahan bisa mencret. Ya, nah, lu tuh man metawahan, dia 500 rupiah yang man metawahan. Ini dalam hati ya. Yes, gitu ya. Itu sih masalah. Baik, Ken. Tawahan tuh pas nyajang. Maksudnya? Yang canang aja jemak, malu celepang di keranjangnya, malu takonang aja. Itu amat nangah itu. Oke, Ken. Canangnya juga udah canangnya marah kok. Di dasa mau tuh. Wih, di dasa. Canang jadi-jadi kene. Kalau rumahnya gede-gede, kalau kayak misi bunga baca kan, banyak di mana nah. Kalau rumah baca kan canang. Udah. Boleh gitu? Cang nepukin langsung lu di mobil. Enggak. Eh, nyai ya gitu. Oh. Lek adi kurenané sengap metawahan. Oh, ya, ini demen jani. Lek adi nyén sing nawang sengap di Bali. Jaga harga diri, jaga image. Beli canang di dasa. Dasa Bali. Benernya nyai bani mayah lebih. Hah? Jadi setiap hari somanya ini keliling Bali, orang aja Bali. Nah, nyai beli canang metawahan. Urip, urip. Begini caranya dia mau mapi sugih mau sing lah, dia mapi lacur ya mau lagi sing lah. Kamu beli canang apa sih? Hah? Pejemak, Pak. Ih, pejemak nih. Bayar. Bayar dasa tali. Dasa tali sontok maksudnya. Tadi sontok sih, Ren. Dasa tali bayar. Kenapa sih, Ken? Bayar 15 ya, Bro. Udah bayar sih? 15. Canangnya? Di dasa. Tepuk tangan, Bu, sami-sami. Bapak-bapak, kene wénten mriki yang gus-gus sira jo, kurang ibu-ibu, yang alih kurang pacar kene, ini malah ada anak dermawan. Canang di dasa bayar 15. Salut Jakarta. Saya kadang-kadang, Pak. Ini malah jangan depan. Bayar 15. 15. Molas bayah cerayang lah. Bayah molas. Boleh gitu? Nah, gitu mara kanggo, Nyai. Cuma bensin lah gitu. Bungut ci. Ocol cak promosi nih. Gemak bensin sih rugi dagang pitu tengah tadi nih. Daripada jadi lima kali tuh. Sing gitu. Wah, kan bayar kan. Aget cuma tapi ci omong cadang-cadang itu masih ampura nggih kuring nih wénten mriki yang modang jelék yang mendidik nih. Cuma dia nang lingu masih jak kurang dia. Oke. Gara-gara nanik canang, nah, Oh. Zaman pidan kan nah, yang ngatun canang ngelingsir kan nih. Oh. Ngatun canang nah, kanggoan dirain-rain nih kan. Oh, ya jumah cing ngaturan canang dirain. Dirain nih. Ya jumah cing ngaturan canang di pelinggih. Ya dirain aturan bisa ulung canang. Maksud cati rerainane. Oh, rerainan. Rerainan ngatun canang zaman pidan penglingsir kenapa? Kenapa? Paman momolas lemeng kan. Paman don makepitan, paman bunga makepitan. Bin mesin ni kan panah-panahnya alung ingat rerainan. Asal pun ngatun canang, ini panah deh. Mé, adi ngatun canang rain apa jadi, Mé? Eh, ajak beliau jadi pada semarji. Nu siji belai-belai bilang, keto zaman pidan. Oh. Alung ingatan, tu adane naimittika karma puja. Suatu waktu. Suatu waktu ke biarnya. Iya, iya. Zaman jani kurang tiap hari ngatun canang. Dadi, tu adane nitya karma puja. Masalahnya ya sing tulus. Wah, jadi gini caranya. Ini. De canang beline. Baik kan? Cepel beli. Ba beli cepel. Di pekan. Oh. Mahal. Itu beli. Di bengkel. Kemudian ke bengkel di cepel. Di Batuan menang kaon ada di jalan ke bengkel deh. Kemudian ke mall di sana. Mudah itu cepel. Maksudnya? Usaha kan apa tulisan itu? Bengkel Adi Jaya melayani tinggi dan cepel murah. Eh, bocor. Itu maksudnya cepel. Sing cepel. Pusing tuh. Tuh, mau ngomong, nggak jadi ngatun canang, jadi pusingnya. Kurang canang besibuk jadi megaé. Mémé aja boleh no. Mé, Mé ngatun canang, Mé nah, cakal megaé. Mesaut mémé aja. Nah, lo. Sing gitu. Iya orang nah kalau nengke. Iya. Nah, canang canang. Macam ini jadi perang dunia ketiga ada jadi. Kéngkén di kurang sama celep ke kamar, gablek duduk. Aduh, ratu Betara. Hati kéné napa yadnya jadi ulah gengsi, meyang ke payu. Bodoh orang itu kita mémé aja jemak sanang. Abo jangan ke sana kéné mau berjalan. Oh, mémé gitu. Iya kan, Cing? Kadén kacamata gedé, Cing. Cing, Cing, nah, umur 75. Oh. Asam urat. Oh, sasaran susah. Apa? Sasaran susah. Asam urat. Sasaran surat. Ini jin sama. Asam urat. Aduh, canang kéné bakal sanggah. Yén zaman jadi kan melian jam pidannya. Yén zaman pidan ngatun canang nganggo so. Maksudnya? Yén jadi nganggo mantra. Yén pidan. Om tamo lapang, upakara guru paduka ya namo swao. Itu jadi. Yén pidan. Yén zaman pidan apa so? Halo. Engkén. Tuh, Paduka Betara, jangan canang tanding rijang ratu pangulun Paduka Betara. Tuh, coba, coba, coba cang tadi Betara. Ayo, coba. Tuh, Paduka Betara, jangan canang tanding rijang ratu pangulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ijin, ijin kerahayuan ratu pangulun Paduka. Tuh, mikir dong. Ah, minggu ke mémé ci ke merajang stroke Betara. Tuh, mengatur canang, tuh, Paduka Betara. Iya pas ngatur canang, kurang jam sulit kamar. Sangat dikurangan. Ayo, coba. Tuh, Paduka Betara. Dia ngatur canang tanding rijang ratu pangulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ijin, titiang kerahayuan sareng keluarga makasami. Tuh, Paduka Betara. Mangga ledang ratu pangulun Paduka Betara. Ijin, becik titiang kasami. Ya pas di samping mémé cang. Mekipong mémé cang. Seret. Sebelah ngayap. Ngayap. Tuh, pangulun Paduka. Sing tuh, gitu mantrane. Iken. Melih, kan? Iken. Bolon, boy. Sang tua-tua ke nuangi, lencang begelem, lencang tua, enggal cakal bangkau, aluh ti dong makuran mai, kuritnya alis nyimpan pensil, tempol di bungut nyimpan lipstik, bolon, boy, dia langsung medal itu medal. Iken. Di berong telu sama membukaan kene, apa adane? Lawang. Lawang. Medal hidup dengan guru. Iken. Langsung membawa saya. Iken. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tukun karange medal, Mas. Iken. Buka lawang kene. Terus pongan. Adep yata kinaran kuéh ringin tan tinolih. Pak Agung ja mayadnya. Awak. Agung ikana upakara yang tan tulus ikana idep yata kinaran kuéh ringin tan tinolih. Apa? Gedé ja Agung mayadnya, gedé ja upakara. Yén sing dasar ban tulus ikhlas, sing ada gunan mayadnya, lan tulus ikhlas sebagai dasar untuk kita beryadnya. Setuju. Itu sepakat. Jadi, nah, kadang nama yadnya di Bali ada sing nawang unduk. Kadang mara ci pesu mau pincar gedé. Ci kadén ci apa pesu plak tutup. Lah belum ci pesu. Enggak. Ini ci boleh main. Enggak. Ini ci boleh pesu. Kalau ci jam dia aja di belakang. Dia di belakang, jangan awak ci lah nih. Enggak nih. Terus ada ibu dia di pesu. Ya ibu ci jangan mana? Bapak kan. Cang sing ada ngibukan. Bapak, bapak. Aduh, bapak sing ada ngibukan. Mana ya, bapak? Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya. Saya muania. Bisa ngeresep munyi, ci. Kan. Meleklek, ci, pesu. Aduh, sing leklek. Yes, gitu kan. Begede, boy. Maksudnya lebat ini. Di bumi seni nih. Banyak lo tanglo. Banyak lo tanglo. Desa Sukawati, Kecamatan Pino. Awak aku bungut ngomong. Banjar Lotanglo, Desa Sukawati, Kecamatan Sukawati, Kabupaten. Yes. Kabupaten Gianyar, Provinsi Bali United. Aku tepuk tangan nih. Dukung sih, sini mau kéné-kéné dukung. Ya senang, Bali United yang ini lagi. Apa? United loh. Berasal dari kata unity. Unity. Itu adalah ada madan kumpulan kekuatan, maka Bali yang kuat. Gitu maksudnya. Hubung nih jak banyak. Ini apa? Banjar Sugih nung lah pengaluan branding. Ci 2 miliar ngontrak branding ki. Tawang ini Rama Banjar. Ini nih pada jayen mone branding. Tak kok ijang, tak kok anyar. Dicu bakat sini. Ci mula Regina sing mula pada ngoyong, sekajan barang kudik, oh. Enggak dong. Dinas mangkal gitu. Lemo sing nawang seni. Aja. Lemo sing nawang seni. Apa? Lemo buat ini. Makin. Bumi seni ini. Yén pun nawang bumi seni. Bumi seni. Kenapa? Karena di Sukawati ada pasar seni. Sing mulia gitu. Nggih. Bumi seni dah ini liu ada kesenian di Sukawati. Apa aja? Pusat kesenian ini bidang kerajaan Sukawati. Ya, salah satunya adalah. Ada Lego. Lego. Ada Ratu. Betara ini masih Melinggih. Melinggih ini Sang Hyang Dedari. Itu Sang Hyang Dedari jangan sebelum pulang. Ratu Betara Nuris. Nuris. Ah, saya pikir berarti dia yang membahas bahasa Inggris ya. Maksudnya gini. Everybody, how are you? Hao, kéngkén jadi. Bocor, Ibu. Orang ci budak dia ngajak balik. Lu gelap. Nih, dini kan ada kipas ini, kok. Uling di Bangli nih, Kir. Apa itu? Abuan. Dan kipas beli gunung. Apa? Mendaki. Raja hutan. Apa? Raja hutan. Apa raja hutan? Sanong. Ci bo ngigel. Nih. Ngigel sama lu. Nah. Ini apa tawa ini daerah seni ngigel sama lu. Nah, kenapa seni, tari itu disebut seni? Kenapa? Karena ada ngigel. Apa kena Cina? Seni itu adalah sesuatu yang membuat kita tertarik, membuat kita nyaman, membuat kita ingin merasakan. Itu seni. Sing, nggak boleh sih ngomong dong. Udah boleh. Nggak estetika dah ya dong. Biji seni apa? Seni itu bagian daripada cabang pohon. Tadi cabang pohon orang Cina. Ini cabang, ini ada pohon. Seni, ini kan pohon seni ya. Cin. Ada madan budaya. Ada budaya ini? Di budaya ada seni. Di dalam seni dan budaya ada yang madan kebudayaan. Oh. Ada tepuk tangan ke sing ngawang. Kalian yang pecalang kira-kira. Jelema belum bangun, yong seneng. Weh, cuma aja saya ngadu. Weh, itu kalian itu aja. Apa? Tebal-tebal, tebal, pet, pet. Itu sih. Maksudnya, hei, kalau boy. Ngaji boy kan? Bo. Ngapa sih? Bo. Nah, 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 nah. Ini kan? Ngaji boy. Kan bo raja bo. Mas, ngap? Bo. Kan. Seger. Aduh, kok tidak? Serius? Sengap. Sengap, bo. Ngigel. Bo ngigel. Seger. Ngigel. Cibo. Bo. Nah, oh. Ngigel, kan? Nah, terima kasih. Terima kasih, ngigel. Nah. Nah, kalau ngigel, kan? Ngigel, Cibo. Bo. Nah, Cibo. Bo. Suksma luar biasa. Ngigel. Nah, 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 kita cerewet kene iki ya, dia. Cerewet di baloran. Nah. Ini tuh ngigel. Nah. Ngigel, nah. Cibo. Bo. Nah, Cibo. Ci cerewet. Tinggal penabuh kadang-kadang. Wanita. Aduh, teman saya. Gong Kebyar Duta Kabupaten Gianyar. Iya. Di di bawah asuhan Bapak Cater. Itu, itu, Bapak. Bapak Cater ke Amerika. Nangkut. Beh, nangkut. Nangkut dong. Nangkut. Ah, bener, nangkut, nangkut. Nangkut, nangkut. Guru jangan. Guru. Ya, karena kenapa ragane guru? Kenapa? Jadi mau profesor. Jadi profesor? Lah, boleh. Teh, sehingga macam-macam gitu. Siap membuat cina. Hei, kalau buat lagi. Ini Agnes ring Segegong Gurnita. Nah, Sancita Karma Phala. Dah. Apa? Apa dah ni? Hah? Nah, bertawang kan? Becak kamu. Awang sing nawang. Apa? Madan seka Semar Pegulingan Cat Ringin. Semar Pegulingan. Semar Pegulingan Cat Ringin. Tadi Cat Ringin. Pak, tuh cadar ada nulis nih kan kita masuk. Ini ada sering Segegong Semprong Bolong. Aduh, apa tadi? Semprong Bolong. Oke, yang sing bolong berarti sing mobil. Lanjutkan. Ring Segegong Semprong Bolong Banjar Pindah. Banjar terbaru tapi cang sekali ya. Kecatet cang paling bendesa tuh. Cang sekali ya, aku aja nggak kemana. Pecatet cang atur jadi cang. Tuh, tuh, hati sekali. Benar, Epi. Nalek, iya. Langsung yang dia mendengar menerai guru. Silakan dana bantuan. Apa ika ama mémén? Aget sing dibina gitu. Dibina seban mobil pedek. Balik. Eh, kucing sekarang. Masaut ya, nah. Adi kucing orang. Gitu, Pak. Bagus kan lu masih ada di aku. Oh. Ini kumus dingin, nih. Cara rekening listrik lah. Nih, ada cara. Lepas sedot lah, lepas lagi. Gini, gini. Ngantuk, nggak usah. Ya, malah urut-urut, urut. Hah? Ini, ini, kan mati, nih. Saya, Hubungan sepeda. Ini kelemah juga gini, ya. Kelangko aja main aja, suwun. Eh, kenapa? Isin, isin, suwun. Eh, kucing, suwun. Ya, tunggu. Yang kerum coba kulit sih, Bang. Wah, demen ah. Tinggi ada deh. Sampai apa? Kenapa gini? Liu ja ada barang-barang antik tu. Karena cak paling alih pancian ni ngong lap-lap taluh. Kenapa banyak ada peninggalan-peninggalan? Liu. Karena zaman ini banyak tetamu, salah satu banyak yang aktif. Tadi banyak aktif ni kan? Ya, tahun stop. Yang sebenarnya tahun 18 sekian, di sini sudah mulai mengadakan pertunjukan turis. Oh, di ini? Oh. Oh, ada pertunjukan turis? Oh, pertunjukan turis, turis. Jadi turis tiga gitu. Jadi ada, saya ngerti. Daerah ini adalah daerah Warayu Wisata. Apa? Daerah Warayu Wisata. Apa tuh? Daerah Warayu Wisata. Oh, daerah turis tuh. Oh. Pariwisata. Oh, apa pariwisata? Pariwisata. Oh, apa pariwisata? Pa. Pa. Ri. Ri. Wi. Wi. Sa. Sa. Ta. Ta. Pariwisata. Pariwisata. Ya, maksudnya kenapa? Bisa semua orang pariwisata aja. Bisa aja. Makanya ini orangnya daerah seni, makanya seni itu aja aman. Eh, ngomong gitu. Ini. Fotonya ada fotonya di tumpah wayangnya. Tumpah wayang. Eh, tumpah wayang empet karena ada pecaruan. Oh. Pakuunan, pakuunan. Buluh. Kambing, kambing. Bedil, bedil. Oh, sini. Buaya, buaya. Jalan aspal. Oh, jalan aspal ini apa? Gaul. Ada tembus jalan tang dong siu. Apa motor? Apa motor? Motor apa ci main? Motor timbal bapak, eh. Apa timbal bapak? Eme, eme, eme. Eme itu. Eme. Apa eme? Sing eme, eme. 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 Eme, betul, eh? Eme. Eme. Ini ngelah motor ini. Ayo, ngelah motor. Oh, ci mau beli enak. Oh. Cang mau beli masih motor Yamaha baru. Apa dah? Apa beli? Fazzio. Fazzio? Oh, kemarin enam beli kuang itu. Ada bisa kuat? Fazzio tuh. Sing Fazzio, Fazzio. Hebat lah. Hei, yang Yamaha maunya dari ini cepat. Ci cepat dari ini. Eh, cepat. Masa? Masa, uli, uli, uli celok, soal kerja selesai. Kalau dari aja selesai. Tenang, selesai. Eh, hebat. Hebat. Udah main motor, eh? 40. Tapi kita nyalin. Parkir segala macam. Men ci tadi ini cepat. Apa? Fazzio ci cepat dari ini. Cepat dari. Masa? Oh, 2 bulan semuanya cepat dari. Ini kali. Dealer, Ben, kamu udah bayar 2 bulan. Saya tarik, cepat-cepat. Wah, motor baru tuh, sing main. Bidan saya macet motor saya. Macet ini ya? Iya, bidan. Oh, ini sebelum Yamaha, eh? Oh, bidan ngigel pasti dalam puri. Oh, dalam puri udah jauh. Oh, nandan ke motor beli kau. Betul, uli itu nandan. Itu, nah, ah? Uli itu nandan. Di samping. Sih, maksudnya motor itu kan mati. Mati. Itu mau dijam mati motornya. Itu daun, daun lagi sebelah. Oh, lagi sebelah itu hijau. Di tangki. Tapi saya tidak ngomong nih, Dena. Maksudnya, ci kan nandan motor. Ah. Bener beli hijau, ci nandan. Di samping nandan tuh. Motor ci kan mati. Bener hijau mati, motor ci. Itu daun, daun lagi sebelah. Tahu lagi sebelah ini hijau. Di tangki. Sing takut. Motor ci. Mati. Mati. Oh. Hijau mati. Itu daun apa ada di itu daun lagi sebelah. Hijau daun lagi sebelah. Tangki ya. Oh, berarti motor ci mencelak malu ke tangki ya, orang mati hijau. Sing motor cang hidup. Jagoan motor. Angkal belanjén, belanjén. Jadi main menghibur, kayak nih. Spesial, hari ini untuk mudah-mudahan. Ah, ini nah seni liu. Ah. Cara malu, itu sesuunan Sang Hyang Dedari. Sang Hyang Dedari. Sang Hyang Toris. Sang Hyang Toris. Oh, sebenarnya. Sang Hyang Dedari. Sang Hyang Toris. Makanya ini nang kesenian, makanya alit-alit ini do cang capah harus demen ngigel karena apa? Bu madué taksu kan madan sesolahan. Saja. Ya, aku harus demen ngigel. Tapi malah Sang Hyang Ibu ini, yo. Ayo Sang Hyang Ibu. Sang Hyang Ibu le. Toris. Bapak Toris tuh ibu le dan itu. Bener ya, bidan. Berarti ngelah susu. Oh, Sang Hyang Dedari, Sang Hyang Toris lengkap berarti lah. Lengkap. Ada. Lah, sini ayah nih. Ayah nih. Nah, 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 nah. Libur. Nah, nah, libur mana? Apa sih bisa? Eh. Mengenai bisa sih. Eh, penyanyi Sukawati liu. Iya dong. Rai Peni. Iya, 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 iya. Sing kena bengelah ngapa. Pesannya ya, Nak? Iya, iya. Yang bos sing kena ban orang apa, ini bos. Pertama, beli takut. Eh, dong ada pengecut, dong ada. Tadi pengecut. Kejam pertama takut, kedua takut. Nyin, kelebihan nih, ya. Nah, cerita apa gedenya? Ini, aduh, penyanyi ini viral jadi. Iya. Penyanyi di Buleleng. Iya dong. Bagus Juari. Oh, Bagus Wirata. Bagus Wirata. Eh. Selem nih selem bandeng. Bandeng nih cara adeng. Si, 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 si. Ini Bagus Juari. Ada kayak gini. Judulnya apa judulnya? Selem-seleman. Gede nih kan? Ada nyikat, beli, beli, kena kena sisi. Asa endingnya cang lagu ini tapi hijau gitu. Apa Bagus Juari? Engké, engké, anu, judulnya apa? Selem-seleman. Engké, engké, engké. Ada nyikat, beli, beli, kena kena sisi. Eh, engké. Besik Bagus Juari. Nggih. Gus Jodi. Yes. Sing judulnya salib-saliban. Apa? Salib di pengkolan. Ada gini. Ci uling Buléléng. Iya. Uling Karangasem dong. Kasih. Ah, kasih. Bisa ci gending dong? Bisa, bisa. Nunas tepuk tangan untuk Songkir. Mau mulai, Mas? Tapi gua mulai intro meliwat lima lengan ini. Tiga naik dua tuh. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, delapan ketukan? Nah. Oke. Sabar, sabar, sabar. Oksigen. Apa oksigen? Jumuk, jumuk. Once again. Oksigen, kali ci asma, kali ci. Lengeh, ci nganggo oksigen di Kayu Mas di Palembang. Kayu Mas apa? Oh, mau periksa. Puskesmas. Patuh, ci. Nah, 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 nah. Gedé. Gedé, nah, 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 nah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Hitung dalam hati, ya. Lale, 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 lelo, lelo. Tek, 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 tek. Iya, kan? Mas, without melody only tek, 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 tek. Sebab bahasa Inggris. Eh, sida mau bayar. Tadi si bareng menggetak-getak nih. Ya, apa cakap semua dah sih. Kenapa main? Eh, eh. Hap, hap. Hap, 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 hap. Hap. Hei. Nih, uyut. Eh, ini kan ribut ini. Sini, sini kan kamu. Aja. Eh, ini lah. Nggak melaku. Sekarang ini di Banjar Tiga Danau luar biasa persatuan dan kesatuan nih. Ini tuh harus tulat tuan dia. Sedikit, wah, banyak. Hot kilo, wah, udah. Jangan, Kin. Rokok contoh jadi. Eh, maksudnya? Kebersamaan, eh. Maksudnya? Barang-barang begini. Cang itu? Ilu. Ini kan caranya. Si bait satu, bait dua, cang red. Si bait satu aja. Bait satu, bait dua. Bait dua. Eh, eh, mas, mas. Berarti si bait satu, si. Jangan bait satu. Cang bait dua. Red. Cang dulu berarti, si bait satu ni cang bait dua. Oh, red, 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 red. Berarti kan memang. Seneng besar. Gedé, gedé, gedé. Nah, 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 nah. Gini, gini. Nah, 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 nah. Oke, oke, oke. Oke, oke, oke. Bait satu, oke. Wah. Adi ci nengil. Sapuané pragat kero. Pergaulané. Belum aku. Belum aku dulu dia gedor, gedor. Belum aku dulu, dulu nih. Gedor nih, gedor nih. Sira nih. Sira niki sira. Sira kabeh. Dan maksudnya kan punapi. Ada sing nganggo, anu, jadi punapi, pekerjaan nganggo kumpul khas, ya, eh? Dan maksudnya nyén, nyén. Nyén kabeh. Betara, Betara. Betara tawang, nyén. Nyaman yang sokir wénten. Oh, né beliau, né beliau. Yang bening Yudi Krisna. Yudi Krisna, Bayu KW. Bungut si Bayu KW. Mungkin. Ada kencana. Oh, ada yang senawan, ya. Ini, ini, ini. Langsung ke dua, nah. Kedua. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua. Du, du. Misi sing du, du, du. Du, du, du. Wot pesak sesak. Wéh. Baby shark apa wot pesak? Baby shark. Kadén ci nunjang batal, kadén ci wot pesak. Eh, sekarang goreng ci. Satuané. Ibu! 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 Udah paling ya kayaknya. Ibu! Ibu dan mriki. Ibu mriki. Aji. Aji. Tiga dengan kau dari urip. Ibu, ibu dan mriki. Aji. Aji dadong. Lah orang. Benar. Eh, gede sekali. Nah, kedua. Anggon persiapan di Pindo. Oh, ngujang di Pindo. Kebalik. Kebalik ya, Bang. Oh, gitu. Nah, jadi jam milu sih. Ayo nih. Ayo, ayo. Duh, lo nyoba nyaman. Jalapan benangin di song jauh. Padahal lo main benang klegel, ané mangan, akan anggap ngebandel. Kalah beli. Eh, Sun, Sun. Sun, Sun. Sun, Sun. Ci magending song, ci aja magelar. Eh, jadi gini jalan nih. Dia ragu mani-mani kan, aduh. Eh, drama. Ayo, lo, lo. Drama kayaknya. Hah? Drama kayaknya. Drama? Hah? Nyam, kayak. Pinjang ini drama, ngalih cang mendaftar di Pati Agung. Siapa yang ngomong drama? Saya bilang, "Wah!" Eh, dia ada coba ngomong drama, serius nih, ngomong drama. Lela, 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 jajare, rare, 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 ra. Dedon, dare, do, re, re, lo, bubale, ci bungut, he, lo, lo, delo, delo, le, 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 ole, nando catar, ole, nae, ole, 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 dare, ole, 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 lihat gitu. Nah, weh, timpal-timpalan, eh, gue malu. Nah, gue malu ya dulu, nih. Ah. Ya dulu.